Saksa sakantikon ia te·chakma TV-ona. Da·alo mittamacha na·simangna angni bostu mingsa ra·gipako na·simangna mesokatna gita sikenga. Nimna ring fill light nimna minga ia angni bostu ra·gipako nikna na·simangna mesokatna gita sikenga. Nimna na·song niangna gita man·gen. Na·simangba haida dena bri ra·na man·gen. Nimna iani dam bang·enja. 404 anga ra·amo. Offer dongmitingo 404 anga. Na·songba ra·na gita man·aigen. Nimna na·song video green screen-rang donga ong·ode, na·song tarina gita man·aigen. Na·songna light gimik mikkangko bright ong·e nikgen. Aro na·song ia chiba light on·na man·ode namata. Jedakode na·songni video shoot ka·mitingrangko background colour-na na·song donna gita man·amo. Ini gimin anga iko ra·ba, niba da·o anga mic dongkujaenga. Ini gimin na·songna mesokatna gita da·o anga video mingsa tarie mesokatgenmo. Hai an·ching niangkuna. Ian ong·amo, nikimna iani maibako, ia switch donga. Nikimna ia na·song direct current-oni ra·baimna iano na·song video shoot ka·na man·gen. Nikimna ode battery mamung dongja aro ian ong·a tripod mo. Tripod-o an·ching iako join ka·na man·a. Tripod, ia stand-de tripod-an ong·aine. Tripod-chi na·song tikna gita man·gen ne. Nikimna ian light de teng·amo, ia. Ia, ia, ia. Aro adjust ka·na man·gen, na·song, ichi. Ia nike. Nike adjust ka·na man·amo. Ia bright ong·gipa, tube light dake teng·gipa. Imna gitchakatna man·a, nike. Minggittam dongamo, bright ong·ade, ia nike. Nike. Nike mo. Aro ian off ong·amo, iako off ka·na man·a ia nike. Nimna on ba ia nike mo. Nimna ia switch direct chiba nike off ka·ataibo man·aimo. Nimna na·song iachi nike background colour on·a gita green screen-ko ra·na nanggen iako green screen. Nimna na·song iani damde bang·na ong·jamo. 404 nanga. Nimna MRF-de patkenkon, anga 70% ong·mitingo bi·ata. Nimna na·songba bri jakkalbo aro video shoot ka·na nangode an·ching mikkangtangko nikna namen bright ong·atna gita man·a. Iasan na·simangna video an·ching anga da·o video shoot ka·e mesokanggen. Background colour, green screen-ko ra·bo, green screen ra·bode na·song je video-ko ra·baimna, samsi donatna gita man·gen mo, background colour video-rangko donatna man·gen mo. Imna na·song ia green screen ba·ra nanggen, unigimin ia dakgipa ring fill light ine agana iako. Nimna anga Flipkart gita bi·ata. Iani damde bang·e ong·ja, 404 ne. Nimna anga offer dongmitingo 70, mabataba offer donga, iano bi·ata anga. Iba MRF-de bata ong·genchim anga sesokmo. Nimna na·song bi·atemna Flipkart gita offer dongakode bi·atbomo. Na·song jakkalna video shoot ka·na name man·gen. Na·simangni silan baksa name ong·chinge an·tangni mikkangko bright ong·e nikna gita man·genmo. Nama ia, diba anga tarikujaengamo iachi, anga mic dongkujaenga, ia room-o tarina gita mic nangenga. Mic dongjaode gipin sound-rangko knamo. Unigimin mic nanga. Unigimin mic-ko ra·kujaengamo. Mic ra·achim nosto ong·jok. Dam komianiko ra·aimna nosto ong·aha, galaha. Jeba ong·bo. Na·simangna mesokatna gita sikamo. Nimna ian off-ba dongamo. Ia, de, off ka·na man·a. Direct current switch-chiba off ka·na man·gen. Iasan, na·simangna bang·gija video-ko tariataha, je manderangan angko demand ka·achim, unigimin anga ia video-ko tariatahamo. Na·simangba brimina, bi·atemina, na·songba video tarina gita man·gen. Anga example, sample-kosan tariatahamo. An·tangtang video shoot ka·ode, on·titi quality-rang aro na·simangna namnika gita ong·na gita man·ja. Unigimin kema ka·pachina. Iasan angni video-ko dontongna sika. Sakantikon mittelbea. Bye bye mo.